Ekipamentu balun iha kampu petrolíferu Bayu-Undan sei lori mai Timor-Leste. Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Francisco da Costa Monteiro, hafoin akompaña empreza Estrela Resources no investidór sira husi Austrália, relata servisu kona-ba deskubrimentu manganés iha área Lautém no Lospalos hateten, ekipamentu balun iha kampu petrolíferu Bayu-Undan ne'ebé mak laiha nesesidade atu utiliza, sei lori mai Timor-Leste, hodi uza ba ezibisaun atu nune'e ema hotu bele asesu no balun esporta fali ba rai-li'ur. Governante ne'e informa asuntu ne'e bainhira jornalista GMN konfirma kona-ba prosesu desmantelamentu ekipamentu sira ne'ebé mak iha kampu Bayu-Undan. Halo iha planu atu lori mai, iha fulan tolu, fulan haat oin mai, sei lori mai, sira ne'ebé la presiza liu ona, sei lori mai. Maibé ita iha prosesu laran hela atu identifika ida ne'ebé loos, ne'e, ne'ebé balu mungkin bele sai hanesan parte ida para ita bele haree hanesan komponentes balu-balu ne'e, electronics balu ita bele monta tau iha instituisaun ruma para atu bele sai hanesan exhibition ida para ema sira aban-bainrua bele haree husi siénsia, aspetu siénsia nian ou teknolojia nian sira bele bá aprende. Mas sira ne'ebé la di'ak liu ona ne'e tenke ser husi ida hamoos tiha husi ninia kontaminasaun sira-ne'e, depois lori bá, sira boboot sira-ne'e, lori bá, ema bolu dehan fatin disposal nian iha fatin seluk, balu ne'e tenke ser fera halo rahun-rahun tiha hanesan besi tua ka, besi sira be imi hatene ne'e, hodi bele esporta sai. Governante ne'e mós esplika ekipamentu sira ne'ebé mak sei lori mai Timor-Leste sei garante nafatin seguransa atu nune'e labele fó risku ba ambiente. Sira ne'ebé mak sira atu lori mai, estudu sira halo kompletu hotu ona, katak mais posivel atu minimiza iha impaktu la di'ak ba ita-nia ambiente ka ba ita-nia safety ka seguransa nian, ne'e estudu sira-ne'e halo hotu ona, submete tiha ona husi kompañia Santos ho nia parseiru sira i autoridade mós aprova tiha ona iha tinan hirak liubá. Husi aprovasaun sira-ne'e hatudu katak iha ona meius hotu-hotu para atu primeiru estabelese katak impaktu ne'e minimizadu ona, keta iha karik mós, iha ne'e, iha kontroladu, no mós sei halo meius hotu para atu mitiga tiha, ka atu evita tiha, nia impaktu ne'e bele boot ba ita-nia ambiente ka ita-nia seguransa ho saúde. Antes ne'e, Ministru Petróleu no Rekursus Minerais deklara, iha loron 4 fulan Juñu foin lalais ne'e, produsaun kampu petrolíferu Bayu-Undan paradu ona, maibé kampu ne'e sei iha nafatin rezerva. Nune'e governu iha ona planu atu halo kombinasaun ho kampu Two Dikes ne'ebé besik Bayu-Undan, nune'e dada mai Timor-Leste. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.